Delhi rongsopi along hithi rui apharman lockdown kepangdak. West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along kanghu athengpi kenep long. Sildharampur ingnam jasemet highway ri karjap soi athengpi do-an ingnam raikom asaikhi atum pen kapangthek asai kedeng. Pini Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi, non arju-ik tha birta angton pen. Somindar adang along puthot phurun hini aphong COVID-19 akeso nangkangdang apor ahut, pini arni an 441 million letanglo. Lasonsi detpi adang along setame pini arni an 591 million keso kelong aphai plengtanglo. Bangso ajok pini pen Delhi arongsopi along hithi rui apharman kangkir pangcheng pontanglo. Det angkangpi along coronavirus akeso kelong amuluk nangkangdang ponbom ajok, pini pen Delhi rongsopi along second wave kapangdak, lockdown kechengsi aphong pangdak pontanglo. Bangso second wave kechengsi angbong lockdown kapangdak lake pini porphai 10 pen non kevangji niphai 26 adap porphai 5 an. Ghonta 24 apor angbong 25,000 sose amuluk aphai COVID-19 akeso avur kangdang angthek longsi Chief Minister Arvind Kejriwal pen hithi rui apharman lockdown pachetak ponlo. आज सभी परिस्थितियों का जायजा लेने के बाद आपकी सरकार को ये लगता है कि दिल्ली में कुछ दिन के लिए लॉकडाउन लगाना ज़रूरी है, तो आज रात को 10 बजे से अगले सोमवार को सुबह 5 बजे तक 6 दिन के लिए दिल्ली में लॉकडाउन लगाया जा रहा है। इस दौरान जाहिर है कि जो जो एसेंशियल सर्विसेज हैं वो जारी रहेंगी, खाने पीने की, मेडिकल व्यवस्थाओं की, वो जारी रहेंगी। ये शादियों का सीज़न है, लोगों के बड़े मुश्किल से रिश्ते बनते हैं, हम उनके रिश्ते तोड़ना नहीं चाहते, तो लोगों की शादियां संपन्न हों, लेकिन केवल 50 लोगों के गैदरिंग के साथ संपन्न हो, उसके लिए अलग से पास दिए जाएंगे। इसके बारे में अभी थोड़ी देर में डिटेल्ड ऑर्डर जारी हो जाएगा कि कौन कौन सी चीज़ें जारी रहेंगी और कौन सी चीज़ों पर पाबंदी रहेगी। Bangso aphuthak arnisi nini apor angbong Delhi rongsopi along coronavirus akeso kelong amuluk aphai kangdang pen ajok, se kachelang ahem along kedo kethak adim kachejangje pen chenglok, oxygen avarsai anta thedung katikuk klangroklo. Bangso pen ajok Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal irui apharman lockdown kangkir ahukum pidetlo. Chief Minister Arvind Kejriwal pen isi rat aphan kachiningri alamthe lapuson helo. Kaprek kaprek alongri pen kevang Delhi rongsopi along madu abangphu lapen abangphi atum seta Delhi rongsopi along pen kengkam isi ta hong kebarbedetji aphan pherangke kephapon amei along than pachinipon. Tangte Chief Minister Arvind Kejriwal lockdown apharman kopi koson ma bangso aphuthak arju-ik sinang. थी, अब भी जीत होगी। आज दिल्ली में क्या परिस्थिति है? पिछले 24 घंटे में दिल्ली में लगभग 23,500 केस आए हैं। उसके पिछले 24 घंटे में लगभग 25,500 केस आए थे। तो पिछले 3-4 दिन से रोज हम देख रहे हैं लगभग 25,000 के करीब केस आ रहे हैं। पॉजिटिविटी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, संक्रमण दर बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। दिल्ली के अंदर अस्पतालों में उपलब्ध बेड्स की भारी कमी हो रही है। डेली 25-25 हज़ार अगर पेशेंट्स आएंगे तो कोई भी व्यवस्था चरमरा सकती है। दिल्ली के अंदर बेड्स की भारी कमी हो रही है। आईसीयू बेड्स दिल्ली में लगभग खत्म हो गए हैं। आज सुबह मैं ऐप पे देख रहा था, 100 से भी कम आईसीयू बेड्स दिल्ली में बचे हैं। ऑक्सीजन की भारी कमी हो रही है। कल हमने सेंट्रल गवर्नमेंट को भी लिखा है, उनसे बातचीत चल रही है। परसों रात को एक हादसा होते होते बचा। एक प्राइवेट हॉस्पिटल ने हमें बताया कि परसों रात को 3 बजे के करीब उनके अस्पताल की ऑक्सीजन लगभग खत्म हो गई। वो बोले, "जी, हम तो बहुत बुरी तरह से डर गए, बहुत बड़ा हादसा हो सकता है।" News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Jangmi niphai 18 arni Assam Meghalaya ahoi Inghinlangso along forest asaikhi atum kanghu athengpi karthang sek atruck ihum kenepdunlong. Karbi Anglong angnampi mate thengpi thengphrang kevirji aphan der-o-elo. Inut banghini atum kechokche ajoine suri suri arat atum kesungdun krungji angring thepi. Athe arnivangsi thengpi kanghu ingtonte. Komat ajakong pen lone Karbi Anglong athengpi lapu-an kevirang manghudun meme. Ingnar, Losai, Chilong chainong pen le thengpi kanghupon kali don atum. Atrak atrak pensi thengpi kanghupon. Lata machine pensi kerok ponpon. Tangte lapu-an arki kethe hangjo hanghai aphi ta kosonsi forest asaikhi atum karjudun longledet ma, munthidun meme. Forest asaikhi atum ta kenepdun longle pin puke akoi pino. Alanglitum ta un-an ke chepaduklo. Setame ajahak asaikhi atum methang jongjong ale aphan kachematha ajoine angton pen amatsi nongno dorap lang ason nangmandetlo. Ajahak a-range along ke saikhi atum methang asai arpu kacheklem pame ajok thengpi panghupon longle lapuson ta do. Lasonsi kedamtang Jangmi niphai 18 arni Kheroni Southern Range angkang mate West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi Inghinlangso pu along kanghu athengpi karthang sek a-truck kenepdunlong. ML047553 a-truck pen Meghalaya longri anat bangso athengpi kanghuponji aphan kabor-i ahutsi menmen forest asaikhi atum aphan ketheklonglok ajok a-truck che-o tekang bupsi akanghu atum katlap. Aphi thu bangso athengpi forest asaikhi atum saihem along an vandet. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live. Dikrut Sarpo aboha. Nanglitum anam jumhek pen mesen mesen kecho ason long-ikji. Kelongji ason amung lake phak-ok ke-up, phak-ok slice fry, phak-ok kephi, phak-ok kemung, lang-ok ke-up, lang-ok fry, vo-ok kemung, vo-ok ahan pen danglok, hanthu mehek kangmoi kalangdang, hanserong ahan pen danglok, chomesen chomesen ason long-ikji. Lapen anparta ajo kabohaji aphan AC room avarsai, lapen jongsi komatne ahem birthday party, marriage party pen danglok, kaprek kaprek asai ahut kenangji pusitame long-ikji. Kahumri damnangji adim lake Dongmukak. Lapen contact number ke la aber kipi henlo. Lasi nanglitum humri damra chora nesang chora mektha Dikrut Sarpo aboha along. Parokhowa adui ahoi pen Sildharampur ingnam jasemet National Highway 36 atovar ari kedo athengpi arong kedo-an Dongmukak ingnam raikom asaikhi atum krongphli atovarpi kaselam ponji apharman angdung kiti kapangthek asai kedeng pangcheng pontanglo. Krongphli atovarpi kaselam ponji apharman Parokhowa pen Dongmukak PWD asaihem mate Horitaro arong angden an Sildharampur ingnam kaparlo pon National Highway 36 atovar akum kedo-an athengpi thengphrang arong Dongmukak ingnam raikom asaikhi Ranger Rajen Rongpi lapen Deputy Ranger atum krongphli atovarpi kaselam ponji aphan pura National Highways Authority of India atum pen angdung kiti kapangthek asai kisi kedang dengponbomlo. Laso ateng pensi Parokhowa pen Dongmukak adak tovarpi ari kedo athengpi thengphrang kedo-an Dongmukak ingnam raikom asaikhi atum pen kapangthek asai dengpontanglo. Krongphli atovarpi kaselam pon ahut tovarpi ari kedo penang an athengpi thengphrang kanahok dokokji. Lasi lahai athengpi thengphrang kerok-etji ahukum alo nanglelo pulote Dongmukak ingnam raikom asaikhi atum pensi tovarpi ari kedo penang an athengpi thengphrang kerok asai dengponpo. Lapen labangso athengpi thengphrang kanahok alarke puthot National Highways Authority of India, Ministry of Roads, Transport and Highways atum ahin pensi ingnam raikom asaikhi atum aphan suri suri athengpi thengphrang aklim ke-e ponthuji ahukum piponpo. Nangkeleji ingkung hini National Highways Authority of India ahin pen krongphli atovarpi kaselam pon ahut thangnat alam ke kavedetji aphan Dongmukak ingnam raikom asaikhi atum pen adim along amat klardak angthek kelongdamji aphan pura Sildharampur ingnam ajo kedo alongle lapen thengpi thengphrang kedo-an aphuthak angdung kiti kapangthek asatlang kaselam ponji aphan highway atovarpi kelang chari atum pen kachingvai chingsai padopontanglo. Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an, pini nelitum Karbi Anglong Live team pen ladak jasemet Sildharampur Reserve Forest si dolo. Labangso Sildharampur Forest Reserve ingnam ke lake non hepen le labangso reservation ke klem pon kalilo, labang ke Bharat Sorkar sadin de aphrang mate la ilitum District Council longle aphrang pen sitame labangso ingnam abang ke forest asaikhi atum pensi labangso klem ponlo. Ladak abang ke jasemet non abang ke la Parokhowa ahithi pen ladak Dokmoka PWD mate labangso Horitaro arong an four lane labangso final report ke survey pon ateng pulote ilitum ladak Dokmoka Forest Range ahin pen final report ateng pen pulote non neli Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan paklang pon-ik do. Ladak abangke non paklang pon-ik do abang lalo. Ladak area along kepho, jasemet Sildrompur ahavar kepho labangso angnam ajo mate reserve forest labangso area kepho athengpi arong along do-an aven sitame patumi pen labangso marking pangcheng ponlo, marking point. Athengpi arong tin along sitame nanglitum aphan paklang pon-ik do abang lalo. Ladak labangso athengpi alongsi alanglitum labangso marking ponlo. Ko-an athengpi si kipi nangji ma. Laso final report non Dokmoka Forest Range ahin pensi patipi ponlo. Lapen ke ladak jasemet Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan pachini kangtung pon ke labang lo. Labang ke center line lo, labang ke four lane, labangso center line, labangso tovar ke lake angbong abang center line. Labangso center line pen 50 feet abang ke reservation lo labang ke. Labangso four lane mane labangso tovar kevang, labangso reservation lo 50 feet ke. Another 27 feet abang si lake residential area mate residential area labangso longle ahemphu atum aphan anam si ave piponpo. Kadokave pen 75 feet abang ke ladak labangso tovarpi achitim middle center line pensi labangso middle center line pen 50 feet abang ke reservation lo labang ke anam piponpe. Sitame another 27 feet ke-en abang ke, labang ke jongsi residential area mate forest area mate. Bangso along jasemet rong rup lapen sorkari alongle kedo lake highway kelang chari atum ateng pen pulote Parokhowa pen Horitaru arong adak pensi krongpon put krongphli atovar padoponpo. Laso ateng pen langdam pulote Dongmukak ahithi abang ke krongphli atovar kaselam ponji aphan parlo ponpelo. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Hanjanglangso Sports Association chepatirpi ponsi pini pen Greater Hanjanglangso Inter Village Football kapathu kachepate chengponlo. Rong rup arlo penta football kapathu anat chingthurdun nangji lapen chihungdun nangji pu ajok pini Hanjanglangso pathu aklam along Greater Hanjanglangso Inter Village Football kapathu kachepate chengponlo. Arni kangsam porphai kethom ra achitim pen kapathu asai amo dengponsi Hanjanglangso Sports Association amaiphu Jiwan Chandra Pathak pen lama ingthurpon. Laso aphi kapathu achai mek tame chengpon phitsi Jang-et Terang Village FC pen Mura Kordoiguri Village FC atum angbongsi kechengsi arni chephoponlo. Kapathu kechengsi angkung along puputa goal isi si chethapsi chedai koilo. Bonta adunthu angkung kapathu ahut Mura Kordoiguri Village FC atum goal isi kethap thuchok ajok goal isi pen haidetlo. Labangso Greater Hanjanglangso Inter Village Football kachepate along kadokave rong kep atum kachepatedunji aphan amen chethapduntanglo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.